Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tomungno norok ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo wngkha hwnkhe IDBI Bank ni bwkhaktwi, obo contract basic se wngnai. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi notification kaham khe nailaiano. O notification o tamo tamo rijak kha. Hwnkha hwnkhe iko omo wngkha hwnkhe advertisement number rijak kha IDBI Bank ni bwkhaktwi. Hwnkha hwnkhe o notification o rijak kha naidi. Oro executive tongo kaisa contract basic, tei kaisa post wngkha hwnkhe admission to IDBI Bank Post Graduate Diploma in Banking and Finance o twlangjaknai 2022-23 ni season o. Wngkha hwnkhe last date wngkha hwnkhe 17 tarik June ni 2022. Obo norok online registration ma khlainai, ang ri rwano o PDF no bo tei borokni official website no. Hwnkhe naidi kaisa post tongo executive, omo contract basic, tei kaisa tongo naidi admission for IDBI Bank Post Graduate Diploma in Banking and Finance o. Hwnkha hwnkhe omo norok online apply ma khlainai. Oro naidi executive ni bagwi sini ST 79 post tongo. Hwnkhe tei kaisa tongo naidi admission to IDBI Bank PGDBF, oro tongo 28 ta tongo sini ST rokni bagwi. Hwnkha hwnkhe o jaga o naidi oro sajak kha online registration wngkha hwnkhe June ni 3 tarik ni simi se chengnai, June ni 3 tarik ni simi June 17 wngkha hwnkhe last day tongnai. Hwnkhe norok tomungno apply khlaina muchung tongkha hwnkhe noni qualification bai mili tongkha hwnkhe norok apply khlai naidi, tomungno interested tongkha hwnkhe. Hwnkhe oro naidi online test wngnai executive ni bagwi khe July, 9 tarik ni July. Hwnkhe tei kaisa tongo naidi IDBI, omo wngkha hwnkhe oro rijak tong. Hwnkhe tei kaisa naidi eligibility criteria wngkha hwnkhe age wngkha hwnkhe naidi executive ni hwnkhe minimum 20 years, maximum hwnkhe 25. Tei IDBI Bank PGDBF 2022-23 ni hwnkhe 21 ni simi 28 years jora rijak kha. Hwnkhe hai phano sini ST rokni bagwi age relaxation tongnai 5 years. Hwnkhe tomungno noni education qualification mili tongkhe apply khlai. Oro education qualification hwnkhe je je graduate paijak, graduate paijak hwnkhe no oro apply khlai mano, jese branch phano jese wngko phano norok graduate paijak hwnkha hwnkhe norok apply khlai mannai. Tei o jaga o naidi executive on contract basic oroni bagwi hwnkha hwnkhe omo purely contract basic se wngnai. Tei initially oro period rijak kha 1 year ni bagwi. Hwnkha hwnkhe naidi oro consolidated bwswk khe rijaknai o jaga o. Tomungno norokni basic oro sajak kha, tomungno norokni performance kaham hwnkha hwnkhe 3 years rok phano tei 2 years kwbang khaijak mano. Hwnkhe first year o hwnkhe 29,000, omo hai khe rijak tongo, norok nai naidi. Tei admission IDBI to IDBI Bank PGDBF oro wngkha hwnkhe omo naidi, omo khlai kha hwnkha hwnkhe norok ulo assistant manager grade A ni bagwi apply khlai mano. Omo wngkha hwnkhe post graduate diploma in banking and finance PGDBF. Omo tomungno norok interested tongkhai khlai naidi. Post graduate diploma in banking and finance oro wngkha hwnkhe omo wngkha hwnkhe ulo assistant manager grade A ni bagwi norok apply khlai mano. Omo tomungno norok khlaijak tongkha PGDBF. Wngkha hwnkhe o jaga o naidi state o sini North East o tongo naidi, Tripura tongo. Hwnkhe tomungno qualification tongkha hwnkhe norokni, norok khlaina muchung tongkha hwnkhe apply khlai di. Omo wngkha hwnkhe June ni 3 tarik ni simi chengnai 17 tarik June jora. Tei oro wngkha hwnkhe naidi PGDBF ni wngkha hwnkhe o jaga o stipend rijaknai naidi. Stipend rijaknai wngkha hwnkhe omo to 1 year ni bagwi PGDBF course wngnai. Wngkha hwnkhe 9 months jora twi wngkha hwnkhe 2500 khlai rijaknai. Tei internship period tei 3 months wngkha hwnkhe 10,000 per month khlaiwi rijaknai hinwi oro sajak kha. Wngkha hwnkhe tomungno iko oro naidi norok omo khlai paikha hwnkhe PGDF course khlai paikha hwnkhe assistant grade A ni bagwi apply khlai mano. Hwnkhe selection procedures hwnkhe tamo wngnai di process hwnkhe online test wngnai executive ni bagwi tei pre-requirement medical test wngnai. Hwnkhe IDBI Bank PGDF ni bagwi wngkha hwnkhe Naidi, online test tongnai no oro, hwnkhe tai personal interview bo wngnai. Hwnkhe borokni syllabus rijak tongo naidi. Logical reasoning tongnai, English language tongnai, aptitude tongnai, tei general economics, banking awareness tongnai. Omo hai khe 2 hours ni exam wngnai, hwnkhe norok nai naidi. Ang o PDF no ani description no ri rwnai, tomung no norok download khlaiwi naina muchung khai khlai naidi. Ang link ri rwano, hwnkhe tomung no apply khlaina muchung khai norok apply khlai naidi. Hwnkhe ang khe apply khlainani oro naidi eligibility criteria tongo. Hwnkhe ang oro puila no sakha age limit hwnkhe 5 years tongo sini ST rokni bagwi. Hwnkhe tomung no interest tongkhe apply khlaidi. Education qualification je je graduate, jesphano oro je je graduate khlaijak tongkhe no oro apply khlaimano, jesa stream jesa wngkha phano. Hwnkhe naidi, o jaga o bahai khe apply khlainai hwnkhe June ni 3 tarik ni simi 17 tarik jora norok apply khlai manai. Hwnkhe norok apply khaina swkang norokni naidi personal email ID, mobile number rok, oborok tongo naidi bahai khe apply khlainani. Tomung no norok apply khlaina muchung tongkha hwnkhe ang ani Facebook profile description o ri rwjak tongo tei WhatsApp group bo swnamjak tongo. Norok aro thangwi join khlai di, hwnkhe Telegram bo rijak tongo ang, ani Telegram channel bo, hwnkhe norok join khlai di, tomung no norok apply khlaina muchung tongkha hwnkhe norok ang bai kwrwng mano. Hwnkhe o jaga o naidi online payment hwnkhe chini borok rokni bagwi 200 rupees nangnai registration fee oro rijakha. Hwnkhe 200 hwnkhe chini borok tei 1000 rupees hwnkhe general candidate rokni bagwi nangnai. Hwnkhe o jaga o naidi important instruction, documents rok tam tamo nang, oborok bo nai naidi norok apply khlaina swkang. Hwnkhe norok apply khlaina hwnkhe ang bai contact khlai di ani Facebook tei WhatsApp group rok bo ang ani description o ri rwano, norok thangwi join khlai di aro. Hwnkhe kwbangma no important instruction tongo, norok nai naidi, kwbangma no omo kaisa kaisa important no obo instruction norok tomung no apply khlaina hwnkhe norok o instruction no poriwi apply khlai naidi. Omo kaham khe poriwi naidi. Hwnkhe oro to tai important points rok kwrwi hai phano oro naidi photo rok bwswk KB khai omo rijaknai jotono oro rijak tongo. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe tini ni bagwi amswk no wng situng, jotono no hambai.